pa miedu. Pa miedu nan ta tumando sierto desishonnan ku ku si nan a studia e kaso i si nan a uni na James, so mi tampoko no tabata sa hopi kos te dia ku mi James a splikando mi kon kiko kosnan ta, anto tin solushonnan. Pero si nan keda sinta e gobiernonan ta deal direct ku Hulanda, nan ta bisa nan kos, nan no ta bai tende e otro banda ku ta James, anto pa nan mes trek nan konklushon. Pasobra pa abo por tuma un desishon, bo mester tende ambos banda di e partido kiko kiko esaki ta bisa ke, anto pa abo por forma bo konklushon di esaki ta mihó pa mi. Dus pero si bo bo ke tende un banda so, bo no tene otro banda, bo no por yega na e konklushon, anto ta abo ta sinta riba e stul ei pa tuma e desishon pa pueblo. Anto bo no ke tende pueblo tampoko, pasobra pueblo a papia, pueblo a bisa kiko ke, pero abo ta sigui tuma bo desishon sin sinta ku tur e partijanan, anto pa bo por bin un beeld, no ta esaki nos ke, pasobra no ta abo so, ta e pueblo kompleto bo tin ku tene kuenta kuné. Ami ta keda para riba, si nos uni, union ta forsa. Anto nos hendenan mester ta nos hendenan konosé nos kultura, bo no por bai tras di un hende ku no tin bo kultura, no tin bo ni bo idioma, ante ke draag op bo un kos ku abo mes sa tambe ku no ta igual na nos nos hendenan. Dus ami mi humilde opinion ta uni. Abo sa kiko nos mester paso bo ta den mesun un gremio ku nos. Dus bo no por bai bai Hulanda bisa oke ta bon, tin ke bo tin ku bisa nan no awanta asina ki nos ta deal anto ta mihó pa tur hende pa tur dos ami ta mira pa tur dos banda e ta bon tambe pa Hulanda tambe paso menos keho Hulanda tin mas mihó pa nan mes pero ya esei ta mi humilde opinion.